Va, ale zici din catul ești de băi. Deci cultura ce s-o vor ele? Hai să nu, luați ele. La vașul, da? La vașul, da? La vașul, da? Antonio! Mikros! Մեկ խոսքով քո տպավորությունների մասին, Անտոնիո. Одним словом, о твоих впечатлениях. Вы будете говорить, товарищ Меликсет? Ես կարծում եմ, որ այսօր հիշարժան օր է, ոչ միայն կոնկրետ դեպքում ինձ համար, իմ տղայի